Bandung, kota dengan segudang jalur trail, jadi pilihan perjalanan kami hari ini. Kami siap menaklukkan medan yang bahkan Google Maps pun tak berani tandai. Bersama teman dari NTT yang baru pertama kali jelajah medan di sini, kami pun memulai perjalanan. Di sepanjang perjalanan, Bandung menyuguhkan pesonanya. Pemandangan indah, jalur yang berliku, dan trek tanjakan yang licin sedikit membuat kami merasa kelelahan. Saat akan menaiki tanjakan, salah satu teman kami kesulitan melewati tanjakan tersebut. Saya putuskan untuk menonton dan sedikit menertawakan. Beberapa kali percobaan, bangkit dan terjatuh. Teman kami masih belum bisa melewati tanjakan tersebut. Kabarnya, sampai hari ini masih belum bisa naik. Hah? Hah, Jo? Gimana? Gimana? Kasar rokok beli. Apa? Oh, Setelah beberapa kali dicoba dan tidak berhasil, akhirnya saya putuskan untuk membantu. Tentunya setelah kami merasa puas tertawa. nih punya lo. Naik kan lo, naik gas aja non. Kopling lepas ya.
Langit sudah semakin gelap dan sepertinya akan turun hujan. Akhirnya kami melanjutkan perjalanan. Baru melaju beberapa ratus meter, sekarang saya yang kesulitan melewati tanjakan. Dan ketika saya melihat wajah teman, sontak kebahagiaan dan keceriaan terpancar di wajah mereka. Sekarang, saya yang ditertawakan. Astagfirullah. Belum. Sedikit-sedikit bang. Ayo. Sambat nginjak gininya. Ya. Kudu tajam lagi itu ya. Gua nggak dapat nginjak ini. Udah ada pangkuan ya? Kanan. Naik lah. Mereka adalah teman-teman dari NTT, lebih tepatnya dari Pulau Flores. Mereka bukan hanya penuh semangat dan berani, tapi juga membawa kehangatan, mencerminkan tanah kelahirannya. Hah? Apa? Musik nih. Akhirnya aku kopling musik nih. Mau besi ruang yang kan ini. Agak pengen kopling lu kopling. Main gas ngeng. Masih oke kan? Jujur, saya tidak mengerti apa yang sedang mereka bicarakan. Hanya sedikit yang saya mengerti, yaitu jangan tekan kopling, main gas, ngeng katanya. Masih oke lah kan sini. Saya sangat senang bisa berpetualang bersama mereka. Berharap suatu saat bisa berkunjung ke sana. Terus oke taruh sih. Flores bukan hanya pulau yang indah, tapi juga pulau yang kaya akan budaya. Sabar. Setelah sedikit beristirahat, kami melanjutkan perjalanan menuju trek berikutnya. Ya. Sekarang kami memasuki jalan berbatu, basah dan cukup licin.
santai. Saya pernah beberapa kali melewati jalur ini. Kalau treknya kering, biasanya sedikit lebih mudah dilalui. Kali ini gue lagi off-road ya. Kebetulan semalam hujan. Nah sekarang juga ini baru turun hujan lagi nih, udah gerimis-gerimis. Nah kemarin tuh ya pas kita lewat ke sini tuh jalannya nggak kayak gini ya. Cuman tuh, lihat sendiri noh, kalau udah kehujanan kayak gini nih. Aduh, tuh depan tuh udah dia lagi istirahat deh, nggak naik dia. Enar, siap. Alah, jalannya licin, lengket. Kecil, jalannya kecil. Juga nih. Hei, kenapa ini? Kenapa? Jauh-jauh dari Flores mau apa terakhir nyerama. Ini lagi satu, kenapa ini? Gila. Amankah? Setelah warna. Tuh,
Nah, tapi tadi si putih kok kayak mudah gitu ya? Nggak tahu, Bang. Soalnya tadi lagi buta, Bang. Lagi buta. Nggak lihat. Aduh. Oke, istirahat dulu. Minum, Nar, kok air nah. Tira ke lekon kamu. Tira ke lekon. Ya. Ayo guys, berdiri guys. Di hutan tidak seindah di kota guys. Tiba-tiba saya dihadapkan dengan beberapa jalur berlubang. Saya harus memilih salah satu jalur. Akhirnya saya terjebak. Jangan ambil sini, dalam. Memilih jalur memang seperti memilih pasangan hidup. Jangan sampai salah. Ambil samping sana, Nan. Tarik, Nav. Coba tarik. Mau hidup dia. Akhirnya mesin motor tidak bisa dihidupkan. Terpaksa kami harus bongkar dan cek sumber masalahnya. Setelah dicek, ternyata box filter udara sudah dipenuhi dengan lumpur. Setelah mesin motor hidup, kami coba melanjutkan perjalanan.
Mati lagi. Hah? Mesin motor saya mengalami kendala. Sering tiba-tiba mati dan mengeluarkan asap dari knalpot. Hah? Tidak. Hah? Asap keluar. Dengan berat hati, kami tidak melanjutkan perjalanan. Kami putuskan untuk putar balik, dan motor kami paksakan sampai keluar dari dalam hutan. Kabut sudah mulai tebal, teman-teman. Beberapa kali mesin motor kembali mati. Bersyukur kami bisa keluar jalur dan motor bisa dibawa dari dalam hutan. Sampai dengan video ini diupload, motor masih dalam penanganan bengkel dan harus turun mesin. Sepertinya filter udara di dalam memang tidak dipasang, makanya lumpur sampai masuk ke dalam mesin. Gimana ini? Motor trail itu ibarat wanita, boleh dimodifikasi, tapi jangan ubah spesifikasi dasarnya. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di petualangan selanjutnya.